Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Оперативтә ҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿ аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Октиабр 25 рзы Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша 1981 шықәса рзы ииз Ҭыжәба Адгәыр Гари-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Убас ҳазҭоу ашықәс октиабр 20 рзы оперативтә информациа анагӡараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа еимырдеит атәылауаҩ Ҭыжәба Адгәыр Гари-иԥа дахьынхо аҭыԥ. Уа иԥшаан иара изакәанымкәа иҵәахны имаз арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи абџьари аџьаԥҳани. Иԥшааз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр ахь инашьҭын, уа ишьақәыргылан аҵиаа хылҵшьҭра змаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана шакәыз, егьи шкәакәа ԥшшәы змаз еилагаз арҩашьыга метадон шакәыз. Убасгьы имҩаԥгаз аҭҵаара иаанарԥшит Ҭыжәба имхыз автомат азауад иҭнажьыз Калашников аконструкциа шаҵанакуа, аха уи ахәҵәы напыла иркьаҿны иара ахаҭа атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахысразы ихиоуп. Аџьаԥҳаны акәзар, апатронқәа хысгақәоуп, убасгьы иԥшааз аграната ҭажәқәа ахәқәа хәба ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп. Аҭҵаарахьы ирыҭаз аиха иалху амаҭәар излашьақәыргылаз ала, напыла иҟаҵоу автомати акарабини рыла ахысразы абжьы азымҭо маругоуп. Атәылауаҩ Ҭыжәба ихаҭагьы наркологиатә диспансер ахь днаган, уа ишьақәдыргылан иара арҩашьыгатә маҭәашьар метадони марихуанеи идкыланы дшыҟаз. Адгәыр Ҭыжәба аамҭала ауаҩы аанкыларҭахь днагоуп, аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Ҭагьлан ақыҭан дааныркылеит 1981 шықәса рзы ииз, Гал араион Сида ақыҭан инхо Мушукиа Роберт Шьаликәа-иԥа. Уи игәаҭараан инапала ириҭеит ахәашьац ԥшшәы змаз амаҭәашьар згылаз аилаҳәара. Аҭҵаара-криминалисттә центр алкаақәа рыла атәылауаҩ Мушукиа имхыз 0,307 грамм зкапан иҟаз марихуана ҳәа изышьҭоу арҩашьыгатә маҭәашьар акәын. Роберт Мушукиа ихаҭагьы ари арҩашьыгатә маҭәашьар дахан дыҟан. Уи азы иара Гал араион аӡбарҭа ақәҵарала административ хьырхәрас 15 мш иқәҵан дырбаандаҩын, аамҭала ауаҩы аанкыларҭахь днагоуп. Мушукиа иганахьала Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ашьаус хацнаркит. Гәылрыԥшь араион Дранда ақыҭан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилагаратә ԥхьакырҭа аҿаԥхьа профилактикатә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан ашьаусԥшаара аусзуҩцәа иааныркылеит 1993 шықәса рзы ииз, Гәдоуҭа араион Кәланырхәа ақыҭан инхо Гонџьуа Алхас Руслан-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына УАЗ. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ Драндатәи амилициа аҟәшахьы днаган, иара игәаҭараан идырбалеит аҵиаа хылҵшьҭра змаз амаҭәашьар згылаз аилаҳәара. Иара зыԥсҟы икыз автомашьына гәаҭараан даҽа ҩеилаҳәарак ԥшаан, имҩаԥгаз аҭҵаара инақәыршәаны Гонџьуа имхыз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана акапан ишьақәнаргылоит 36,753 грамм. Алхас Гонџьуа аамҭала ауаа раанкыларҭахь днагоуп. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа иара иганахьала ашьаус хацнаркит. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан, урҭ имҩаԥысуан ҳазҭоу ашықәс октиабр 24-и 25-и рзы, хҩык Аԥсны атәылауаа арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана рымырхит. Убас 1991 шықәса рзы ииз Черкезиа Гари Гурам-иԥа октиабр 24 рзы ахәылбыҽха Аҟәа Наӡаӡе лыхьӡ зху амҩаду аҟны амилициа аусзуҩцәа дааныркылеит. Иара аҿагылара ааирԥшит азы Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь днаган. Черкезиа игәаҭараан идырбалеит 0,27 грамм зкапан иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Иара убри ауха Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны амилициа аусзуҩцәа изакәанны иҟарҵаз аҭҵаа анагӡараан мап ацәыкны аҿагылара ҟазҵаз, 1996 шықәса рзы ииз Габелиа Аслан Беслан-иԥа аҷаԥшьаратә хәҭахьы днаган, иара идырбалеит 0,35 грамм зкапан иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Октиабр 25 уахынла асааҭ 5 рзы Аҟәа Ешба ихьӡ зху амҩаду аҟны аихамҩатә вокзал азааигәара ашьаусҭҵаара ҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит 1991 шықәса рзы ииз Џьынџьал Инал Сурам-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына Lexus. Уи игәаҭараан аҩныҵҟа иԥшаан 0,750 грамм зкапан иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Уи ус шакәыз шьақәырӷәӷәан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Хыхь зыӡбахә ҳәоу афактқәа рзы Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара ҟәша ашьаусқәа хацнаркит. Иаанкылаз атәылауаа ракәзар, аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь инагоуп. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа октиабр 24 рзы оперативтә информациа анагӡараан Аҟәа иаанкылан анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу амашьынақәа рыргыларҭахь инаган 1994 шықәса рзы ииз ҩыџьа Тҟәарчал араион актәи Гал ақыҭан инхо апассаџьырцәа зызҭатәаз автомашьына Audi аԥсҟы зкыз Гелашвили Ҭамаз Владимир-иԥа. Гелашвили иажәақәа рыла, иара Ԥсоу аҳәаа аҟынтәи даауан, уи иҭынхацәа дырԥылон. Автотранспорт агәаҭараан уа иҭаз аилаҳәара ду аҟны иԥшаан илаганы иҟаз амаҭәашьар шкәакәа. Излеилкаахаз ала, иԥшааз амаҭәашьар зҭаз аилаҳәара атәылауаҩ Гелашвили ишитәу, уи ус шакәу иаргьы ирҵабыргит. Анаҩс аҭҵаара ацентр аҟны ишьақәыргылан хыхь зыӡбахә ҳәаз амаҭәашьар 4,782 грамм зкапан иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Автомашьына Audi арныҟәцаҩ ихаҭагьы амедицинатә ршаҳаҭра дахыжьын, уи ишьақәдыргылеит Ҭамаз Гелашвили ихаҭагьы арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана дахан дшыҟаз. Аҟәа ақалақь аӡбарҭа ақәҵарала, атәылауаҩ Гелашвили изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар ахьидикылоз азы макьаназы административ хьырхәрас 15 мшы ҩқәҵаны дырбаандаҩуп, аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днагоуп. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус еилагара аҟәша Ҭамаз Гелашвили иганахьала ашьаус хацнаркит Аԥсны ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 225-тәи ахәҭаҷ ала. Уи иаҵанакуеит изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәареи рыҵәахра, рыҟаҵара, рлагаҩагара. Аԥсны арратә прокуратура ашьаустә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа, 223-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 34-тәи ахәҭаҷи рыла Русҭам Сангәлиеи Асҭамыр Зарандиеи рганахьала ашьаус хацнаркит. Ахҭыс аҭыԥ аман октиабр 22 рзы агәаҭара ҭыԥ Кәыдры аҟны. Усҟан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо амилициа аусзуҩцәа оперативтә информациа анагӡараан иааныркылеит Сангәлиа Русҭам Даур-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына Nissan. Амашьына убасгьы дҭатәан 1991 шықәса рзы ииз Очамчыра араион аҟны инхо Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны арратә маҵзура иахысуа Зарандиа Асҭамыр Тариел-иԥа. Автотранспорт агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа ашьҭахьтәи абампер аҟны ирыԥшааит 53,225 грамм изыкапан иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Атәылауаҩ Зарандиа дызхыжьыз амедицинатә ршаҳаҭра инақәыршәаны, иара ихаҭагьы рҩашьыгатә маҭәашьар марихуана дахан дыҟан. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны арратә прокуратура. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит, аусӡбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аилазаара зегьы амҩатә транспорт шәарҭадара аԥҵареи амҩақәа рҟны азин еилагарақәа ԥырҟәҟәаареи ирзырхо аусмҩаԥгатәқәа ирылахәуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы хықәкыла иҳаҩсыз амчыбжь азы аҭыԥ змаз изныкымкәа зыӡбахә ҳәахьоу амҩатранспорт машәырқәа лымкаала ҳарзааҭгылом, аха изгәаҭатәуп ас еиԥш итрагедиатәу хҭысқәа, зхылҿиаауа ахамаԥагьара, амҩатә ԥҟаррақәа рықәымныҟәара, ауааԥсыра ратәамбара шакәу. Аԥсны амилициа аҟәшақәа русзуҩцәа русура, уи ҳара хықәкылатәи ҳаус нагӡаратә ауп. Амҩатә ԥҟаррақәа реилагара анызҵо атехникатә марыгақәа, адырра узҭо асветофор асигналқәа, амҩаҟны иҭыху адыргақәа, амашьынақәа рныҟәара зырманшәало адыргақәа, арҭқәа зегьы амашьына ԥсҟы зқәу ашьаҟауаа рзы зда ԥсыхәа иҟам абжьагарақәоуп, ԥҟаррақәоуп. Дара рдырреи рықәныҟәареи амҩақәа рҿы азин еиламгареи ашәарҭадареи ԥнаҵоит. Аха убри аан еснагь ауаҩы игәалашәазароуп, амҩатранспорт машәыр ҟазҵаз, мамзаргьы азин еилазгаз, егьа дахьурхургьы, уи иалнаршом иҭахаз рыргьежьра, згәабзиара аԥырхага аҭаз ргәабзиара ашьақәыргылара, зҭынхацәа ацәыӡыз ауаа ргәырҩа ахҿра. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.